Gracias. ¿Dónde están? Olvídate que hoy tienes marido, Maruja. Eres tú misma. Ahora sí. Qué mal consejo, perdón, sorry. ¡Ah!